Silikalĩ nene nĩyeekie saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Ilovi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a vomanĩ nene ya State House ya kaunti ya Ilovi. President nĩwakũsĩĩa kana, sorry, silikalĩ nene nĩyeekie saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Ilovi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a vomanĩ nene ya President na kũkũsĩĩwa nĩ President William Ruto. Silikalĩ nene nĩyavathĩaa kaunti ya Ilovi silingi bilioni 80 sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. President Ruto aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana wĩw'ano ũatĩĩe katiba na nũũtetheesya kwaĩlya mwonekano wa mũsyĩ wa Ilovi ũla wĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma kĩko, ũnyivu wa kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwĩthĩwa mayĩkala kĩvindunĩ kumana na kũkosa mwaki wa sitima. Mwaka Mweũ na maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa silikalĩ nene na ya kaunti ya Ilovi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe vomanĩ nene ya President kauntinĩ Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana kwa ilungu yĩasa kaunti ĩno ta ĩkwamĩte maũthũkũminĩ amwe ta ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, waki wa malelũ, ũndũ ũmwe na ũngamĩi wa kĩko, na vala waumbũla kana silikalĩ nene ta ĩvathĩte mbee wa silingi bilioni 80 sya ũkwata mbau maũthũkũmi asu. This cooperation agreement focuses on four key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development, including lighting, as well as solid waste management and Nairobi River's regeneration. Nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ na ũla weekĩwa saii nĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja na mũũngamĩi wa maminista Musalia Mudavadi, mbee wa silingi bilioni 9 nĩsyĩthĩwa syĩtũmĩka kũthesya ũsĩ wa Ilovi, bilioni 3.5 syĩtũmĩka kwaĩlya maũndũ ma mataa na kyeni katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. We are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. President Ruto nĩwakũlya atongoi na ene nthĩ maikalikye maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ, na vala waweta kana kĩeleelo kyaw'o ti kwosa maũthũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Ilovi, ĩndĩ nĩ maũthũkũmi aa maendee kwĩtha ungu wa silikalĩ ĩno ya Ilovi matonyethetw'e nĩ silikalĩ nene. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the president of Kenya to assist the city of Nairobi. Sio kwa sababu ya uchaguzi inayokuja, sio kwa sababu tuko na AFCON. Hapana. Tunafanya hivi because it is the right thing to do. This is what we must do. We are doing it for ourselves. Yes, we are doing it for our country, for the residents of the city of Nairobi and for the people of Kenya. Tunafanya hivyo kwa sababu hiyo. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.